Good morning, viewers. I hope everyone is doing good and fine. Apni khan sob aro bhal ase hobola. Aji aro ekta notun update te welcome kuri ase apni khan sob ke. Aji la video te moi ekta short update dibola ase. BJP leader Manipur la tai ke shot dead kurna morai dise. Tai ke mora la etu update ase. Apni khan tu skip na kuribi. Aro last tok sabi, bhal pura information janibo mon thakile skip na kurna last tok sabi koina request kuri ase apni khan sob ke. According to sources, BJP leader shot dead in Manipur, prime accused. A BJP leader was shot dead in Manipur Thoubal district. Laishram Rameshwar Singh, the convener of ex-servicemen of the Saffron Party state unit, was murdered near the gate of his residence in Kasturi Leikai area in the morning. The 50-year-old Singh, who was received bullet in his chest, was rushed to a private hospital but succumbed to his injury at around 1 p.m. So viewers, BJP la leader ex-service salesman, tai la naam tu Laishram Rameshwar Singh ase, tai ke tu shot dead kuri dise, tai ke morai dise, Thoubal district la ase tai, aro tai tu state unit la ex-service salesman ase. Tai 50 years old manu ase, aro tai ke anjan manu khan pora ahina morai dise koise, aro SUV pora, according to sources, SUV pora aise koise, aro etu SUV gari la registration number bi thaka nai koina etu sources la hisab pora janibo paise. Etu resident of Kasturi Leikai area la ase. To enika leaders khan bi aware thakibi, Nagaland la leaders khan, alag leaders khan, units khan, member khan, enika aware thakibi. Election la time te ki ki jhamela khan ulai thake, aro election time te tu enika case khan ulai thake. Etu case tu Manipur la ase, Manipur la ex-service salesman BJP la ase, tai ke tu enika moraise koina etu updates apni khan sob ke janai di ase. Aro sob leaders khan, bureaucrats khan, aro ex-servicemen khan, aro worker khan, party worker khan, different party worker khan bi safe thakibi koina etu request kuri ase, aro etu update apni khan sob ke janai di ase.